Сывлӑх сунатӑп. Эфирта Республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ, студире Оксана Александрова. Ҫывӑх кунсенче журналистсемпе полиграфи ӗҫченӗсем професси уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Раҫҫей тата Чӑваш пичечӗн кунӗ ячӗпе республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев саламлать. Чӑваш Республики районсемпе хуласенче тухса тӑракан пӗтӗм хаҫат-журнал сыхланса юлнӑ кӑна мар, мала та аталанакан Раҫҫейри нумай мар регионсенчен пӗри тет Михаил Васильевич. Вулакансен нумай пинлӗ йышне лайӑх пахалӑхлӑ, ҫивӗч те тӗрӗс информаципе васкавлӑн тивӗҫтерсе тӑрассипе ҫыхӑннӑ яваплӑ тӗллеве пурнӑҫлакан журналистсен пӗлтерӗшне хак пама та йывӑр. Хаҫат-журнал ӗҫченӗсем республикӑри обществӑпа политика пурнӑҫӗнчи тата социаллӑ пурнӑҫпа экономикӑри питех те пӗлтерӗшлӗ пулӑмсене объективлӑн ҫутатса тӑраҫҫӗ. Вӗсен професси ӑсталӑхне, пысӑк яваплӑхне тата ырми-канми ӗҫченлӗхне пула Чӑваш Енре пурӑнакансем нумай-нумай усӑллӑ хыпарпа паллашаҫҫӗ. Обществӑра ӑс-хакӑлпа кӑмӑл-сипет хаклӑхӗсем вӑй илсе ҫирӗпленеҫҫӗ. Республикӑри социаллӑ пӗлтерӗшлӗ проектсем информаци тӗлӗшӗнчен витӗмлӗ пулӑшу илсе тӑраҫҫӗ. Ҫирӗп сывлӑх чи лайӑххине, малашлӑха шанчӑклӑн пӑхма, телей тата ырлӑх-сывлӑх сунатӑп, тенӗ хӑйӗн саламӗнче республика Пуҫлӑхӗ. Ӗнер Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Шупашкар районӗнчи Чӑваш бройлерӗ обществӑра пулчӗ. Витесене кӗрсе чӗп ҫитермелли, ҫӑмарта тутармалли, чӑх ашне вакласа суту-илӳ организацисене ӑсатма хатӗрлемелли технологисемпе паллашрӗ. Бройлер ашне пурте тенӗ пекех кӑмӑллаҫҫӗ. Анчах та ҫак чӑха фабрикӑра 40 талӑкранах пуснине кашниех пӗлмест пулӗ. Ҫавӑнпа та таса какай вӑтамран пӗр килограмм ҫурӑ ҫеҫ тухать. Чӑх пусмалли цехра кунӗпех шав тӑрать. Сутуҫӑсем кунти какайшӑн тупӑшни те пулкалать. Пахалӑх пирки иккӗленӳ ҫук. Чӑх какайӗ сивӗтмӗшре пӗр кунтан ытлашши выртмасть. Михаил Игнатьев предприяти коллективӗпе тӗл пулчӗ. Кунта республикӑн ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Павлов агропромышленноҫ комплексӗнче вӑй хуракансен пӗлтӗрхи ӗҫӗ-хӗлне пӗтӗмлетрӗ. Чӑваш Енре сӗт суса илесси палӑрмаллах ӳснине палӑртрӗ. Министр ял ӗҫченӗсене кӑсӑклантаракан ыйтусене те хуравларӗ. Ҫу уйӑхӗсенче сӗт туса илсе комбинатсене сутакан мӗнпур йышши хуҫалӑхсене пурне те продукци тӑкакӗн пӗр пайне саплаштарма республика хыснинчен кӑҫал та субсиди уйӑрнине каларӗ. Завода пӗрремӗш сортлӑ тата чи паха сӗт ӑсатнӑшӑн субсиди уйӑрмалли йӗркене Раҫҫей Правительстви те ҫирӗплетнӗ. Министерство кӑҫал кашни районта пӗрререн сахал мар ҫемье ферми йӗркелемешкӗн ӗҫ пуҫарнисене пулӑшма тӗллев лартнӑ. Ларура министерствӑна пӑшӑрхантаракан ыйтусене те пӑхса тухрӗҫ. Ҫынсем тухӑҫлӑ, аван ҫӗрпе усӑ курманни самаях шута ярать. Сергей Павлов палӑртнӑ тӑрӑх, темиҫе ҫул пушӑ выртнӑ 5000 гектара пӗлтӗр ӗҫе кӗртнӗ. Сухаламалли, акмалли тата 25 000 гектар юлнӑ. Ҫав шутра Шупашкар районӗнче те сахал мар. Пӗр пайне Чӑваш бройлерӗ тата Искра хуҫалӑх ӗҫе кӗртесшӗн. Чӑваш бройлерӗн директорӗ Вадим Николаев кӗскен предприяти ӗҫӗ-хӗлӗпе паллаштарчӗ. Иртнӗ ҫул предприяти лавккасене 12 000 тонна аш ӑсатнӑ. Предприятие 170 миллион тенкӗлӗх кредит парсан тата унпа усӑ курса пурнӑҫ ыйтнипе килӗшсе тӑракан технологие хута ярсан производствӑна татах та ӳстерӗҫ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев чӑваш бройлерӗн кӑтартӑвне тишкернӗ хыҫҫӑн унӑн ӗҫӗпе кӑмӑллине пӗлтерчӗ. Калаҫура вӑл республикӑра пурӑнакансен социаллӑ пурнӑҫне пырса тивекен ыйтусене те уҫӑмлатрӗ. Оксана Александрова, Евгений Анисимов, Республика. Чӑваш Енӗн туризм отраслӗ ҫӗнӗ проектсемпе пуянма тивӗҫ. Укҫапа кӑштах пулӑшсан вӗсенчен хӑш-пӗрне паян тесен паян ӗҫе кӗртме пулать. Ҫитес вӑхӑтрах Чӑваш ҫӗршывне хӑнасемшӗн татах та илӗртӳллӗ тумалла. Туризма аталантарас ыйтусене ӗнер ҫавра сӗтел хушшине ларсах сӳтсе яврӗҫ. Ӑна республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев йӗркелесе ертсе пычӗ. Туризма аталантармашкӑн пирӗн майсем ҫителӗклех. Кашни районтах аякран килекен хӑнана кӑтартса тӗлӗнтермелли вырӑнсем пур. Калӑпӑр, Сӗнтӗрвӑрринчи патша майри тӑвӗ, Атӑл лешӗнчи илемсем, Чӑваш вӑрманӗ заповедник, Улатӑрти вырӑс православи чиркӗвӗсем тата ытти чаплӑ вырӑнсем те. Хӑнасене вӗсенче яланах хапӑл туса кӗтсе илеҫҫӗ. Ҫапах та малалла аталанмалли ҫул-йӗр те пайтах. Чӑваш туризмӗн отраслӗ ҫӗнӗ проектсемшӗн яланах уҫӑ. Йӗркеллӗ сывӑ конкуренцире ҫӗнӗ инвестицисем килсех тӑччӑр. Чи кирли, вӗсем хут ҫинче ҫеҫ ан пулччӑр. Проектсене хута ямашкӑн вара влаҫ укҫа-тенкӗпе пулӑшма хатӗр, терӗ Михаил Игнатьев. Инвесторсем тенӗрен туризма укҫа хывас ӗмӗтлӗ ӗҫлӗ ҫынсен шухӑш-кӑмӑлне шута илсе вӑрман фондӗнчен Шупашкар хулине 600 гектар ытла ҫӗр куҫарнӑ. Часах ӑна сутӑн илмешкӗн май пулать. Тата Атӑл леш енчи территорие газ кӗртме тытӑнаҫҫӗ. Ҫак тӗллевпе «Газпром» 500 миллион тенкӗ хывать. Ку вӑл каллех Йӑлӑм тӑрӑхне туристсене ытларах илӗртмешкӗн ҫӗнӗ майсем парать. Шупашкарпа Чӑваш Ен юбилейӗсен тӗлне вара инвестици калӑпӑшӗ самаях ӳсмелле, 25 миллиард тенкӗрен кая мар. Тӗп хулан 500 ҫул ячӗллӗ кану паркӗ те тӗпрен ҫӗнелсе улшӑнмалла. Ӑна аталантармалли плансене Мускаврах сӳтсе янӑ та унтан килекен укҫи-тенки сумлӑ пулмалла, 7 миллиард тенкӗ ытла. Асӑннӑ паркра Шупашкар Кремль ӳссе лармалла, вылявпа кану комплексӗ тата аквапарк та хута каймалла. Физкультурӑпа спорт министрӗ Сергей Мельников пӗлтернӗ тӑрӑх, федерацин тӗллевлӗ туризм программине пирӗн республика икӗ инвестици проекчӗ сӗнет. Пӗри шӑпах Шупашкар 500 ҫул ячӗллӗ кану паркӗнче Амазони ятлӑ этнокомплекс тӑвассипе, тепри Шупашкар районӗнче Ясна экологи поселенине йӗркелессипе ҫыхӑннӑ. Атӑлпа усӑ курса шыв ҫинчи туризм пирки те манса каймалла мар. Юханшыв тӑрӑх ҫӳремелли ҫӗнӗ йӗрке часах вӑя кӗмелле. Унпа килӗшӳллӗн пирӗн тӑрӑха визӑсӑрах ҫитме пулӗ. Апла пулсан ют ҫӗршывран килекен хӑнасен йышӗ ӳсесси куҫ кӗрет. Ҫакна шута илсе те малашнехи ӗҫе йӗркелемелле. Чӑваш ҫӗршывӗн ят-сумне, унӑн туризмри илӗртӳлӗхне ӳстермешкӗн пире, паллах, хамӑрӑн бренд кирлӗ. Ҫавӑнпа ҫанӑ тавӑрсах ӗҫлемелле тесе палӑртрӗҫ ҫавра сӗтеле хутшӑнакансем. Игорь Поручиков, Николай Яковлев, Республика. Паян пӗтӗм Раҫҫейӗпех наци паркӗсен тата ҫутҫанталӑк пуянлӑхӗсене упракан усрав вырӑнӗсен кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. 1916 ҫулхи январӗн 11-мӗшӗнче ҫӗршывра Баргузинский ятлӑ пӗрремӗш заповедник хута кайнӑ. Паянхи куна заповедниксен шучӗ Раҫҫейре кӑна мар, Чӑваш Енре те ӳссех пырать. Ятарлӑ заповедник лаптӑкӗсене тӗнчен мӗнпур кӗтесӗнче йӗркеленӗ-ха. Анчах та ку вӑл ҫителӗксӗр. Палӑртса хунипех ҫырлахса лармалла мар. Заповедник таврашне кунран-кун тирпейлесе тӑмалла-ҫке-ха. Саккуна сӗмсӗррӗн пӑсма хӑтланакансенчен сыхламалла тата хамӑр ҫумра пурӑнакансене те Турӑ панӑ ҫутҫанталӑк ырлӑхӗпе типтерлӗрех пулма вӗрентсе тӑмалла. Ҫак пархатарлӑ ӗҫе ятарлӑ ҫынсем пурнӑҫлаҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра пӗтӗм Раҫҫейпе ҫутҫанталӑк пуянлӑхӗсене упракан 102 вырӑн тата 43 наци паркӗ ӗҫлеҫҫӗ. Чӑваш Республикин Чӑваш вӑрманӗ наци паркӗ йӗркеленнӗренпе те кӑҫал 20 ҫул ҫитет. 1993 ҫулхи июнӗн 20-мӗшӗнче правительство йышӑнӑвӗпе 25 гектар ытла ҫӗр уйӑрттарса Чӑваш Енӗн кӑнтӑр енчи вӑрманӗсене ятарласа сыхлӑха илнӗ. Наци паркӗ лаптӑкӗпе пысӑк мар пулсан та унта тӗрлӗ тӗслӗ ӳсен-тӑран тата чӗрчун пур. Республикӑн Хӗрлӗ кӗнекине кӗнӗ тӗрлӗ курӑк кунта питӗ лайӑх упранать. Чӑваш вӑрманӗнче ҫӗр ҫинче чупакан шӑмӑллӑ чӗрчунсен 90 проценчӗ ытла хӑй вырӑнне тупнӑ. Ҫав шутран сӗтпе тӑранакансен 40, кайӑксен 183 тӗсӗ. Кунтах 20 тӗслӗ пулӑ тата вун тӗрлӗ хурт-кӑпшанкӑ. Парка пӗрре аякран тинкерсессӗнех вӑл ӳсен-тӑрансене тата тӗрлӗ йывӑҫсене пула питӗ илемлӗн курӑннине асӑрхама пулать. Тимлӗрех пӑхсассӑн кунта хаклӑ чулсем пуррине курма пулать. Тимӗр тӑпрана уҫӑ меслетпе кӑларнӑ вырӑн, Карла юханшыв чикки, Пустав фабрики, наци паркӗнчи пур лаптӑк та чӑваш халӑхӗн ҫут ҫанталӑкӗнчи пурнӑҫне уҫса парать. Унӑн капӑрлӑхӗпе тата историре пӗлтерӗшӗпе туристсем паллашма пултараҫҫӗ. Кашни ҫын валли хапхасем яланах уҫӑ. Канакансем валли ятарлӑ утса тухмалли сакӑр маршрут хатӗрленӗ. Унсӑр пуҫне Чӑваш вӑрманӗн вӑрттӑнлӑхӗсем экологи ҫӳревӗпе аваллӑх алӑкне уҫса этноэкологи ҫул ҫӳревне йӗркеленӗ. Ҫак пуянлӑхпа паян чӑваш тивӗҫлипех мухтанма пултарать. Леонид Брежневӑн сакӑр Ленин орденӗ пулнӑ, ҫак чӑвашӑн вара тӑххӑр. Вӑл Совет Союзӗн авиаци промышленноҫӗн министрӗ чухне Андриян Николаев космоса вӗҫнӗ. Шӑп паянхи кун 1970 ҫулта Тутарстанри Ҫӗпрел районӗнчи Упи ялӗнче Петр Васильевич Дементьев ҫуралнӑ. Хусанпа Шупашкарта ун ячӗпе урамсем пур. Хусанта унӑн палӑкне лартнӑ. 2007 ҫулта Ҫӗпрел районӗнчи Ҫӗнӗ Упи ялӗнчи шкул стени ҫине Петр Васильевич Дементьевӑн асӑну хӑмине уҫнӑ. Каярах икӗ хутчен социализмла ӗҫ геройӗн бюстне те кӳршӗсем чаплӑн уҫрӗҫ. Шупашкар хулинче пурӑнакан Татьяна Егоровна Каркова паян шӑп та лӑп 100 ҫул тултарчӗ. Ҫакӑн пек нумай пурӑнакансем пирӗн республикӑра паян 13 ҫын. Юбилей ячӗпе хисеплӗ ватӑ ҫынна саламлама тӑванӗсемпе пӗлӗшӗсем пуҫтарӑннӑ. Пӗр ӗмӗр пурӑнакан Раҫҫей Федерацийӗн Президенчӗ Владимир Путин салам ҫырӑвӗ янӑ. Ҫав ҫырӑва паян пысӑк делегаципе хула администрацийӗн Пенси фончӗн ӗҫченӗсем, Патшалӑх Канашӗн депутачӗ парнисемпе пӗрле илсе килчӗҫ. Сире 100 ҫулхи юбилейпа саламлатпӑр. Россия Президенчӗ Владимир Владимирович Путин сире саламлать. Сывлӑх, телей сунатпӑр. Ҫак чечеке илӗр, пожалуйста, пирӗнтен. Татьяна Егоровнӑна хӑйӗн 100 ҫулхи юбилейӗнче пачах та кичем мар. Вӑл паян пуринчен те саламсемпе парнесем йышӑнать. Юлашки ҫулсенче вӑл Шупашкар хулинче хӗрӗ патӗнче пурӑнать. Пӗтӗм ӗмӗрне тенӗ пекех Вӑрнар районӗнчи Мӑньял Хапӑс ялӗнче ирттернӗ. Ялти нушаллӑ пур ӗҫе те хӑй алли витӗр, йывӑр пурнӑҫне те чунӗ витӗр кӑларнӑ ҫак чӑваш хӗрарӑмӗ. Татьяна Егоровнӑн ҫемйи питӗ пысӑк. Халӗ ӳссе ҫитӗннӗ ачисем кам Питӗрте, кам Мускавра, теприсем Йошкар-Оларах пурӑнаҫҫӗ. Вӑл яланах пирӗн ҫинчен, пирӗншӗн тӑрӑшнӑ, юратнӑ пире, юратса ҫитӗнтернӗ. Ун характерӗ килӗшет мана. Вӑл питӗ вӑйлӑ характерлӗ ҫын. И ҫав характера, твердость характера вещь пире этот передавать тунӑ, да. Вот ҫавӑн пирки эпӗ тоже хам халь питӗ ҫирӗп характерлӑ. Ачасене юратса ӳстертӗм. Пӗр ачана та ан хуман. Лайӑх пӑхрӑм ачасене. Ӗмӗр тӑршшӗпе Татьяна Каркова ҫирӗп кӑмӑллӑ пулнӑ. Тӑванӗсемпе ентешӗсем ӑна куҫҫӑнах юбкӑллӑ командир тесе те каланӑ. Паллах, сакӑр ача ҫуратса ӳстерме ҫӑмӑл мар пулнӑ. Виҫӗ ачи ӳссе ҫитсе ҫын пулсан вӑхӑтсӑр ҫут тӗнчерен уйрӑлнӑ. Вӑрҫа хутшӑннӑ упӑшки те тек унпа мар ӗнтӗ, ӗмӗрлӗхех куҫне хупнӑ. Ҫапах пуҫне усман хӗрарӑм юратнӑ ачисемшӗн пурӑннӑ та пурӑннӑ. Паян ҫеҫ вӑл кӑшт хӑйне хумханнӑ пек туять. Хӑнасем нумай килнипе ахӑр. Ачисем ӑна питӗ лайӑх пӑхаҫҫӗ, самантлӑха та пӗччене хӑвармаҫҫӗ. Тулта пенсине тухрӑм. 70 ҫул ӗҫлерӗм. Хӑлха илтмест. Куҫ курмасть, хӑрах куҫмасть та ҫуккӑ. Тепӗр куҫ начар курать. Мана халӗ лайӑх пӑхать. Ҫавӑнпа пурнап 100 ҫул тултартӑм. Тухтӑрсем каланӑ тӑрӑх, Татьяна Каркова нихӑҫан та сывлӑхне пӑсакан эрех-тӑрӑшпа аташман. Ҫавӑнпа вӑл 100 ҫула ҫитнӗ. Тата та нумайрах та пурӑннӗ-ха. Республика кӑларӑм валли Светлана Ликимова, Ольга Григорьева, Андрей Спиридонов. Чӑваш кӗнеке издательствинчен Николай Ишентейӗн ҫӗнӗ кӗнеки «Планетӑпа чӗре» ятпа пичетрен тухнӑ. Ку кӑларӑма чӑваш сӑввисен тӗрлӗ вӑхӑтра ҫырнӑ сӑввисем кӗнӗ. Ҫав шутра «Ҫуралман ача сасси» поэма та пур. Кӗнекен ум сӑмахне Георгий Федоров профессор ҫырнӑ. Унта вӑл сӑвӑҫӑн пултарулӑхне тӗплӗн тишкерсе панӑ. «Планетӑпа чӗре» вӗҫӗнче Николай Ишентейпе иртнӗ калаҫӑва та вырнаҫтарнӑ. Вулавҫӑ авторӑн пурнӑҫӗпе те, пултарулӑхӗпе те, йӑпанӑҫӗсемпе те тӗплӗнрех паллашма пултарать. Хӗл вӑхӑтӗнче пушар сӳнтермешкӗн шыв тупма ҫӑмӑл мар. Ҫавӑнпа та Раҫҫей МЧСӗн Чӑваш Енри управленийӗн ӗҫченӗсем республикӑри лару-тӑрупа ҫывӑхрах паллашма шутларӗҫ. Элӗк, Шупашкар, Пӑрачкав, Улатӑр, Етӗрне районӗсенче шыв парса тӑракан юсавсӑр станцисем тупса палӑртнӑ. Тӗп хулари пушар гидранчӗсем пирки те инспекторсен ыйтусем сиксе тухрӗҫ. Паянхи куна республикӑра пушар сӳнтерме шывпа тивӗҫтерекен 11 000 ытла вырӑн шутланса тӑрать. Вӗсен шутне пушар гидранчӗсем, шыв тӑракан вырӑнсем, кӳлӗсем, шыв уҫлакан башньӑсем кӗреҫҫӗ. Шупашкарта, калӑпӑр, пушарпа кӗрешекен станцисем кӑна 3 000 ытла. Пурне те вӗсене хулари организацисен ҫумне ҫирӗплетнӗ. Ҫав шутра вӗрентӳ, сиплев, суту-илӳ учрежденисем пур. Ҫынсем пурӑнакан ҫуртсене вара строительство компанийӗсен сӑнамалла, гидрантсене тӗрӗслесе тӑмалла. Шупашкарти 23-мӗш шкул ҫумӗнче икӗ гидрант вырнаҫнӑ. Вӗсем юсавлӑ пулин те ҫывӑхне ҫитме ҫӑмӑл мар. Пушар тухас пулсан чи малтанах кунта ҫула юрпа пӑртан тасатмалла. Пушар сӳнтерес вырӑнне юр тасма лекет. Гидрант патне ҫитейместпӗр пока. Кунта указатель гидранта тоже не по правилам. Хӗлле ҫакнашкал рейдсем ирттернин тӗп тӗллевӗ гидрантсем вырнаҫнӑ территорисене пымалли ҫулсене тасатма хистеттересси. Чылай чухне ҫак хатӗрсем ӑҫта вырнаҫнине палӑртманни пушара хирӗҫ кӗрешекенсене чӑрмав кӳрет. Ҫулӑма хӑвӑртрах сӳнтернинче ҫыннӑн шӑпипе унӑн пурлӑхне упраса хӑварасси нумай килет-ҫке-ха. Рейд вӑхӑтӗнче тупӑннӑ ҫитменлӗхсене пӗтермешкӗн хӑш-пӗр предприяти ертӳҫине асӑрхаттарусем пачӗҫ. Оксана Александрова, Данифа Тагирова, Евгений Анисимов, Республика. Ҫакӑнпа эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Канмалли кунсене лайӑх ирттерӗр, чипер юлӑр.